tikulandireni ndi manja awiri kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center mu mzinda uno wa Lilongwe kumene mauno chipani cha Malawi Congress chikhale chikuyamba msonkhano wake waukulu pa Chingereza kuti elective convention. Umenewu ndi msonkhano umene amakhala ndithu ndi zokambirana zosiyanasiyana kwambiri kumakhala kusankha maudindo a chipani, maudindo ndithu osiyanasiyana kuti kodi amene ayendetse chipani mu zaka zisanu zimene zikudzazi ndi ndani. Ndiye ine ndine Chancellor Zabanda koma kuno sindili ndekha yayi ndi mzanga Dickson Chifwati Gondwe. Ndikulandire Dickson. Ndathokoza kwambiri Chance kuti tilidi kuno kumene kukhale mwambo umenewu osankha adindo komanso kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza chipani chimenechi cha Malawi Congress. Kuoneka ndithu kuti kuno kukhala ndithu chinamtindi cha wanthu chifukwa tikaona pakhomo kapena tili pa chipata polowera mkatikati mwa holo imene muchitike msonkhano umenewu ndi anthu okhaokha ndithu komanso kulowa kwake sikuti kungolowa iyayi wenena ndithu kuti akuunike kuti kodi achivwati ndoyenera kuti alowe mu holo mmenewu. Zona Chance pamene timabwera malo ano mmawa uja zinaoneka kuti zinthu zake zikhalati zadongosolo makamaka tikamalowa kubwera mkati muno chifukwa kuonetsetsa kuti chitetezo chikhale chokhwima kutengeranso mwina ndi zina zimene zakhala zochitika pakatipa. Ukudziwa kuti panali nkhani zokhudza mabwalo a milandu pamene ena amatsutsana ndi ganizo loti siwoyenera kuti ayime nawo pa chisankho chimenechi. Nkhani imeneyi kutsatana ndi chigamulo panaonekabe ngati kuti panakokana ndi ayisetsa kuti pakhale chitetezo chokwanira. Komanso kuti pali ndondomeko imene anthu akumaunika aonekanso kuti ayika ndondomeko zimene zithandizira kuti okhawa amene akuyena kupezeka mchipindachi ndi amene akuyena kuti apezeke. Sizongoti wachokoko kuti ayi ineyo ndikaonena kumene ku convention nkhani yake simeneyo ndi ayika chilichonse chotheka kuti makamaka amene apezeke pa msonkhano umenewu akhale okhawa amene ali ovomerezeka kupikisana. Ndi titaonena kuti ndi mene zakhalira dzulo muja tikuyembekeza kuti leroli tionerenso mwambo wabwino kwambiri mbali imene ya chipani chimene cha Malawi Congress. Komanso kufotokoza kuti kwa amene akupikisana maudindo amene aoneka kuti apereka chidwi kwambiri ndi mwina pa mpando uja wachiwiri oyamba first deputy president wa chipani pamene pali opikisana ngati Akezi Nsukwa makamaka amene wa Akenzi Khale Ng'oma, palinso Kunkuyo, palinso amene wa engineer Tundiko Mumba amene poyamba analibe mwayi oyimirira pa chisankho chimenechi koma kutsatira ndi chigamulo cha khoti Akezi Nsukwa kufotokoza kuti onse amene analibe mwayi oti apikisane awapatse mpata kuti akhale nawo pa mndandanda wa iwo amene akuyena kupikisana. Dickson, ndikuziwa ndithu kuti pali nkhani zambiri kobasi zokhudza chipani cha Malawi Congress komanso msonkhano umenewu umene umachitika zaka zisanu zilizonse. Ndimangofuna ndingopereka chithunzithunzi kwa amene akutitsatira pa wireless komanso pa kanema ngakhale pa Facebook page yathu. Mwina ngokhala ndi chithunzithunzi cha zimene tikuyembekezera kuti zichitika. President Lazarus Chakwera amene ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party akafika pa malo ano tikuyembekeza ndithu kuti msonkhano onse uyamba ndi pemphero ndipo likatha pemphero limenelo pali ndithu pemphero loyamba kenakonso pali pemphero lachiwiri ndipo akatha mapemphero amenewa konkuno kuli chindime ndi uphungwako amene asangalatse anthu. Uziwa ndithu ndi msonkhano inde oti asankhe adindo koma sizilephera ka entertainment. Chance chimene chimachitika nchonena kuti mwambo ngati umenewu pamakhala ena amene mwina sizowayendera ndi amafuna kuti sawapatse mwayi kuti nawo asangalale uchosa ka stress komanso achipatale pafupi chifukwa kulipa kuti mwina zavuta ameza kuti mwina ena sawatole ndi kuyikamo achinaphungwako ndi ena otero komanso taonapo penepo Joseph Nkasa amene umafotokozeramo kusonyeza kuti akufuna apereke mwayi kuti anthu kupatula kuti akhale ndi chisankho kuti awa ndi amene tikuyena kuti ayenereze maudindo osiyanasiyana koma anthu onse apatsidwe mwayi osangalatsidwa ndi ndondomeko zosiyanasiyana zimene akonza akuluakulu amenewa a chipani cha Malawi Congress. Ndi zosangalatsa kuti akonza moteromo komanso ndinene pano kuti ndimene zikuonekera pa programu imeneyi kwaukulu anthu akulunjika pamene pakhale kusankha kuti awa akhale first deputy president kapena kuti wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri komanso kukamba za udindo uja umene
amanena kuti habu ya chipani mlembi wamkulu pamene pali a Richard Chimwendo Banda, pali a Simplex Chichola Banda, pali a Albert Mbawala, palinso a Christian Mabanda nawonso ali pa mndandanda umene wa mlembi wamkulu. Nde maudindo amenewa ndi amene aoneka kuti ayi anthu ali nawo chidwi kwambiri kuti ndi ndani amene ayendetse chipani cha Congress kuyambira pano mpaka na mtsogolomo. Ndipo mwambo omwewu ndithu otsegulira msonkhano umenewu tikuyembekeza ndithu kuti pakhala mwambo wapadera umene ngati msonkhano waukulu umenewu amaunika kuti kodi mafigalawa akwana tikuti madelegates amene tikuyembekeza ndi angati, ndipo akuti quorum verification imene atsogolere ndi Kusamba Dzonzi amene ndi mlembi wa komiti imeneyi imene ikuyendetsa convention imeneyi. Pakhalanso ndithu mawu kuchokera kwa mpando wa komiti imene ikuyendetsa convention imeneyi iwowa ndi Akezi Msukwa, ndipo akalankhula iwowa amene anafotokozera Dickson kuti konkuno tikuyembekeza ndithu kuti Phungu Joseph Nkasa asangalatsa ndithu anthu kuti sangokhala zoti basi tikuchita convention kumasangalalako ndithu amati all work no play kumaliza ndithu chisangalalo chimenecho pamene President Lazarus Chakwera alankhule kwa anthu amene ali mkatimu. Koma uku ndi mwambo woyambirira ndithu umene ukhale wongotsegulira. Tsono mwambo umenewu ndoti ena tonse tikhala tili mkatimu, koma ifika nthawi yoti achivwati inu simukuyenera kukhala nthawi imene ifikadi ifika ndi nthawi imene akhala kufotokoza kuti kodi tiyenda motani kumbali yosankha adindo. Akuyenera kukhala ndi okhawa amene akuyenera kupezeka pa nthawi imeneyo, amene ndi osankha komanso amene akupikisana. Koma kwaukulu mpikisano uliwonse pamakhala opambana, pamakhalanso ogonja. Tikukhulupirira kuti onse amene awayenereza kuti akhale maudindo osiyanasiyana avomereza kugonja, amenenso mwina apambane akhale akusangalala modzipatsa ulemu, chifukwa nthawi zambiri chance kumakhala kukondwa kwina kuonera kuti kodi awa akondwa chonchi bwanji nde nkusinjirira uko mpaka tanena kuti ena amapezoti akhumudwa ife kuti uwu ndi mpikisano mpaka achipatalaso ali konkuno mawu amene ndeti kutsindika ndithu. Inenso Dickson ndimafuna kuti pamene tafika pamene papa ndikusiye kaye kuti tione kuti kodi mwina anthu ena amene tingathe kulankhula nawo pano ndi ndani. Pompano tili ndi John Paul amene ukhale ukucheza naye kuti kuona ndithu timene atetha kulankhulaso ndi anthu ena awiri atatu mawu. Ndi zimene zodi kuti kuno mmene kulili anthu osiyanasiyana akufika amene ali ndi mwayi osankha adindo komanso amene akupikisana. Taona ndithu mmodzi mwa anthu amene akupikisana amene wanda Engineer Vitumbi Kumumba nawonso afika malo ano. Taona pa Moses Kunkuyu nawo afika Akezi Msukwa, Ken Zikhale Ng'oma, ena mwa anthu amene akupikisana makamaka pa chisankho chimene chosankha adindo ku Malawi Congress MCP tsiku lalero. John Paul Kayuni unali panja apa kuonaona amene zilili tinakambira napo ndi chance kumayambiriro kuti kunoko ndi kuli chilerezo cha mphamvu. Mwina china chimene wachiona kunjaku nchotani pamene tukamba kuti zonse zikhale zikuyamba mtsogoleri wa dziko amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP akangofika. Zonadi tikhoza kunena kuti kuno ku VICC tsiku lalero kuli bize pachitewa cha masiku ano. Tikhoza kunena kuti kuli bize anthu atanganidwa tikhoza kuti kwafika ndithu gulu la anthu ambiri, anthu otsatira chipani cha MCP, anthu amene akhale ndithu ndi akuluakulu achipani cha MCP. Kwafikanso kuno achitetezo ochuluka, kuli chitetezo ndithu chambiri. Ndi mmene timabwera kuno mamawa inali nkhani jeyo kuti ukamalowa kungoyembera kumsewu kwenikweniko kuli achitetezo amene akulunika ndithu anthu kuwaunika bwinobwino kufuna kuonetsetsa kuti kusakhale vuto lina lililonse maka kumbali ya chitetezo mbali iliyonse imene ungadutse kubwera kuno ku PICC Bingu wa Mutharika International Convention Center. Dzina limenelo ndimafuna anthu azilitsindika kwambiri. Bingu wa Mutharika International Convention Center. Chabwino. Mwina ndimafuna nditamva kuchokera kwa imene zakhala zikukhalira kuyambira dzulo kufikira lero nkhani zokhudza ku mabwalo amene zayendera nkupereka chithunzi chotani kwa iwo amene akutsatira Zodiac imene zakhalira. Ndikhoza kufotokoza kunena kuti kuyambira dzulo kapena tinene kuti kuyambira dzana, ine ngati munthu, ine ngati mtolankhani kumadziwa ntchito yathu imene timagwirira kufufuza pamakhala ndithu malingaliro
pamakhala ndithu mantha okuti mwina convention imeneyi kulephereka chifukwa timakambirana ndithu ndi anthu osiyanasiyana kunena kuti izi zikuonetsa kuti pali mpungwepungwe ndithu ku chipani cha MCP. Ukudziwa panali nkhani yokhudza mlandu umene unali ku bwalo la milandu kumeneko anapita ndi Edi Banda. Edi Banda anapita ngati munthu okhudzidwa kupita ku koti okujeni bomwe tingoona kaye nkhati mutikhalenso tikubwerera pano kuti tafotokozere onse amene akutsatira Zodiac zomwe zochitika kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe pamene tikamba kuti ndi msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress MCP. Malawi,
Malawi, Malawi,
Malawi, Malawi, Malawi,